Semangat, San. Assalamualaikum. Selamat pagi teman-teman. Gimana kabarnya? Dan sehat selalu ya. Nih teman-teman, si Sansan nih. Bener kayak kucing juga nggak sehat nih teman nih, kena pilek, batuk, tuh panas badannya. Tapi alhamdulillah tuh masih semangat, alhamdulillah makannya tuh. Ini baru jam 7 kayaknya. Udah makan kedua kali dia nih teman-teman nih. Tadi jam 5 subuh untuk makan. Nih sekarang untuk makan lagi, lapar deh. Oh, kurang sehat tuh badannya teman. Tapi lagi ini dia kasih obat, dibeliin obat. Dia simuk gitu. Kok seminggu sekali itu saya harus sediain itu apa? Ya, 1 botol itu ya simuk ya, buat yang kecil-kecil ini. Nah, yang penting diobatin aja lah teman-teman. Ya dia nggak bawa ke dokter juga, sakit-sakit kayak gini juga ini sama aja. Orang juga nggak sembuh. Sekali berobat nggak cukup 100-200 sampai 300. Belum ke sana juga lumayan jauh temannya. Sebisanya saya aja lah ngobatin dia. Ini di rumah ini. Mana kalau diobat-obatin terus banyak yang butuh makan dianya tuh. Semangat alhamdulillah teman-teman nih kalau makan dia tuh lihat. Makan sama itu tuh. Kemarin kan yang jualan ikan nggak lewat, beli ikan tongkol pindang tuh. Pada senang nih. Lagi itu tuh narik-narik ingusnya nih lihat sambil makan. Ini Witi nih. Witi juga itu nih, Witi udah lama nih kena pilek batu jantung, tapi dia makan alhamdulillah pada rajin dia. Tergantung binatang dia, kalau rajin dia makan alhamdulillah bertahan hidupnya. Kalau ini minta tidur barangan kadang tuh dia. Lagi minum dia pintar kucingnya. Minum makan tuh, kalau minum pagi-pagi dicampur sama saya pakai air hangat. Kadang kalau nggak mau minum disuapin sama saya, disuntikin. Tuh banyak minumnya teman dia. Kaku-kaku bunyi kalau minum dia. Kalau minum ini banget dia tuh semangat. Kalau makan juga ya alhamdulillah ini 3 bersaudara teman dia. 1 doang yang masih ada alhamdulillah sampai sekarang, yang 2 nggak ada lagi. Terus yang si Ucil itu teman-teman tuh, yang saudaranya Uci ya, saudaranya Ucil kan udah mati tuh. Dan si Uci juga udah nggak ada teman-teman, sekarang udah meninggal, mati juga, udah meninggal juga dia. Itu karena pilek batuk itu makannya susah. Sukanya ini apa ya, tidur di lantai kucingnya itu. Kucing kalau suka tidur di lantai udah susah kadang untuk di ininya. Dikurung pada nggak mau, kadang kepinginnya bebas dia kan ya. Tuh Uci juga udah nggak ada teman-teman, udah baru mati berapa hari. Cuma belum di ini aja mas videonya, belum dikirim. Itu lagi pada main. Masih berantakan teman rumah. Lagi bikin sarapan dulu saya. Ini selesai bikin sarapan teman. Niti nih. Nah, lagi bikin pisang goreng teman, lihat. Usahakan nyari makanan sini juga harus ke depan dulu. Dia beli pisang kemarin teman tuh, berantakan. Si berantakan teman, masih pagi. Tuh sama ngopi teman nih. Sama ya kayak gini kalau pagi teman tuh. Ngopi dulu good day. Kalau nggak wet kopi. Tuh sama goreng tempe itu udah matang aja sini. Kita kucingnya juga sekasih ini tempe gitu supaya dia ini nggak menceret banget. Witi tuh makannya masih masih ada Witi. Dan teman-teman, mana teman-teman, gimana kabarnya? Sehat selalu ya. Niti di sini juga kadang kayak begini teman, alhamdulillah masih ada Iti. Ini masih pagi teman-teman nih, baru jam 7 kali ya, jam 7 kurang lagi. Lagi pada main. Udah pada sarapan dia udah. Tuh yang satu tuh lagi main untuk plastik. Udah ngumpul di sini tuh. Nah, udah berapa ekor ini udah nggak ada.
Teman-teman, si kucil di dalam. Panas di dalam. Dipisahin dulu dari itu kan Sansan lagi itu apa? Lagi panas badannya kurang sehat. Pilok tak kurung nih yang kecil ini. Ini juga nih baru dibawa dari depan nih. Gotong royong nih. Pilok batuk tuh panas badan teman-teman, kurung dulu tuh. Warnanya aneh teman tuh, abu-abu apa ya warnanya itu, cewek itu. Nggak apa-apa lah, malah cewek cowok sama aja lah, kasihan di luar dia sakit. San, ini sana, sini sayang. Ini teman-teman ya, cukup sampai di sini dulu ya teman-teman ya, video aku ya teman-teman ya. Berantakan masih teman, ke sini dulu ya video aku. Besok kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sini mukanya nak, liatin. Ayo. Esi. Alhamdulillah ini pada suka-suka makan semua nih teman nih. Pilek batuknya tetap aja.